viewers, welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up my YouTube channel. God bless you. Every man close to Yoyoyo, they need to learn from Obi Cubana. Obi Cubana and Yoyoyo, they meet for Owerri, where they for do City Boy, where Seyi Tinubu go. Now, Obi Cubana and Yoyoyo, they come greet body, exchange numbers. Since then, Yoyoyo no let Obi Cubana rest. Many things wey dey happen behind closed door. People don already dey tell Obi Cubana say be very careful because Yoyoyo is dealing with juju people. And definitely, Yoyoyo head, they turn am, they lock am for 32 bottle. So beware, these people, they have nothing to do with clean thing. Their hands are dirty. Dirty fetish family. Na Yoyoyo dey deal with. So if you have anything to do with Yoyoyo, be very, very careful. When Obi Cubana still reach house, him wife still drag him ear. Tell am say he no want make Yoyoyo get anything to do with him husband. Say he no gree for the friendship at all. My people, since when Obi Cubana go do aproko carry him phone number give Yoyoyo, Obi Cubana never drink water put cup for ground. Do you know what Yoyoyo is telling Obi Cubana? Every time when Yoyoyo call Obi Cubana, he go say make Obi Cubana come. Say tradition control everything in the Bible, in the Quran, in anywhere. Say na tradition na e get power. He say Obi Cubana need to be worshiping his ancestors for everything to open for am. He say you see this City Boy movement. He say if Obi Cubana come do the real things, he say the soil, the land of Igbo go bless am. No be small thing o. He say make Obi Cubana come, make him carry am go meet Juju Ekwensu sister. He say make Obi Cubana come, make him carry am go meet Juju Ekwensu sister, Ezenwanyị. He say if he carry am go there, he say Ezenwanyị know how to invoke the spirit of the ancestors. He say if Obi Cubana invoke the spirit of the ancestors, ah, he say Obi Cubana go thank am. He say the only thing that can protect Obi Cubana na the spirit of the ancestors. If he wan really succeed for this Igbo land, he say na the spirit of the ancestors na e go make Obi Cubana succeed. Make Obi Cubana come, make him carry am go meet Ezenwanyị Imiri Miri, make he pray, make he open the doors for am. Hey, this life, women, make una no slack back o. Remember, as Obi Cubana reach house, when him wife see that video of Obi Cubana and Yoyoyo, na him wife carry the husband sit down, give am thorough warning. Say, "I don't want you. I don't want to see you with Yoyoyo." Tell am say, "I don't want you to have anything to do with that man." Say, you see am so, he dey follow Yoyoyo, he no dey follow am. Because everything wey that man do to his wife, the thing dey pain am for ear. And Obi Cubana wife come still tell Obi Cubana say, "Come, that family wey Yoyoyo go put hand, she don't like them o. They are not Christians. They are diabolic. Be very, very careful." Na wetin the wife tell the husband. Now the husband, thinking back to what the wife told him. You see why women sometimes no say, "Oh, it's not my business, let me ignore." If you see the danger, tell your husband. Obi Cubana come sit down. They say the man go reason wetin wife tell am say, all this Ezenwanyị, wetin dem dey do na how to snatch men. Na the charms wey dem know how to do. Bad, bad charms. Anybody wey don dey do evil charms, they cannot do charm for you make you take better. That is what a lot of people do not know. If I start today to dey do bad charms, they say, "Oh, this charm, use am take snatch that man, use am take collect person man, put this one take rub beside your kpekus, use am take collect people husband." If somebody come to me and say, "Oh, do this charm for me, I want my way to open," I no fit do that kind charm again. Because why? I've already done put my hand into evil things. Evil and good things no dey work. Na im make you dey see say some native doctor, no matter how they work for person reach, that work no dey get head. Because their hand are stained. Now Obi Cubana come sit down. He come go reason am. Say this woman, when e be say him wife don tell am say na so so bad thing na dem dey do. Which kind way this one wan open? No be way of to destroy him own family. Hey, Obi Cubana say the last thing wey e go happen to am na make him wife leave am. He say that will be his end. Now Obi Cubana tell Yoyo say, Yoyo, we are brothers, being that we are from the same place. We are family friends through May Edochie. But he wan tell you one thing. You see anything concerning this thing wey you talk, so don't repeat it again. Don't ever repeat it. He don't want to have anything apart from business to do with you. Anything concerning prayers and this thing, get church. He na Anglican man, he dey go Anglican church. If you need prayer, you know where to go for prayer. He talks to only one God. He no dey serve two master. Tradition is tradition. Yes, he dey do tradition. But going to call the ancestors, he is not a chief priest. He is just an ordinary human. If the ancestors want to bless him, let them bless him. But going to invoke their spirit, he no be native doctor. He no be chief priest. He no be seer. Wey dey invoke the spirit of your ancestors, let them be where they are. They are not complaining. If you believe it, that that is how you do it, let it be on your side. Do you know what Yoyo told Obi Cubana? Hey, my people, Yoyo told Obi Cubana. He say he know wetin make Obi Cubana dey talk like this. He say because of your wife, na you dey talk like this. He say, come, they no dey listen to women. If women have the opportunity you have, they will leave you. If women see another man wey e dey knack am well, e go leave you. If woman see man wey e rich pass you, e go leave you. Women are not something to trust. This one wey e dey tell you make you come do so, if you see Eze Nwanyị sef, is even more beautiful than your wife. She have everything a man need. Very understanding. Very, very understanding. She's a good human being, good soul. She go purify you from everything wey e dey your body. Hey, wonder shall never end, my people. Before I continue, make I first welcome una to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all abundantly in Jesus' name. Inshallah. Amen. Now Yoyo begin dey advise Obi Cubana. Say your own wife wey you put for house, do you trust her? See your own. They never even start divorce, e don dey nakademos around. E don friend all the men. E eyes dey chook for all men. But him, na dem dey call the victim. Go to Facebook, go to social media platform, see the way they are dragging him. See the way everybody is talking bad about him. Whereas, the only sin he committed is that he pregnant a woman and he refused to abandon the child. But see your wife now, you no dey see am. You come dey tell Obi Cubana say if anything just happen to you like this by mistake, your wife will abandon you by mistake. He say Juju Ekwensu come from a family, if they love you, they won't let you go. Say if they are with you, it's forever. He say make Obi Cubana come, make he come do this thing. It's for blessing. You see as they dey do this city boy movement, if you call your ancestors, everything go dey go straight. They say Obi Cubana tell Yoyo say, I reject you. I reject whatsoever is speaking in you. I reject whatsoever is talking inside you. He have nothing to do with tradition. He is a pure Anglican man. And he reject and he bind all these things wey you dey talk. Now Obi Cubana tell am say, Yoyo, apart from say his business, don't call my line again. Don't call my line again. Wonder shall never end o. Na so Obi take cut phone. You see, dem wan deceive Obi Cubana now, say make e come, make dem do ancestors. Once that man reach there, dem come give am one thing eat, say make e eat. Even the kola nut, dem no fit use kola nut do bad thing. Dem come give am one thing make e eat. Say na the thing wey dem wan take call ancestors. The man no go know say na wetin he go eat. If he reach house, you come dey see him wife like one kolometus woman for there. The wife no go come dey attract am again. Hey! Fear the Mogalus o. Na Juju Ekwensu sister now, na dem dey plan to give Obi Cubana. Hey, Obi Cubana wife, wake up o. Anything wey go connect your husband with yoyoyo na trouble. Juju Ekwensu sister, dem don already dey plan, dey wait for your husband, Obi Cubana. Dem don already prepare the road to snatch your husband. They've already started cooking the cookies on the pot. And yoyoyo will be the one that they will use to get your husband. We don talk am now o, madam, shine your eye. We don talk am, we don explain give you. You see this desperate family called the Mogalu family. Anywhere wey dem see say peace, love, money dey, dem no dey use am play. They can go to the four corners of the earth to bring charm to pin that man down. As you warn your husband, that shows you are a wise woman. Continue to drag his ear and make sure he cut every contact with Amo Bingo Yoyoyo when he frustrate, when he dey find people wey he wan carry join himself. My lovely fans, wonder shall never end. Desperate two sisters looking for people whom to destroy and snatch their husband. Tufiakwa. May the gods reject your soul. May the gods reject una soul. Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you.